Pulotangte PS. Ram pikan singitit. Non. To lasi pini lethot tumi kopi pusi pini lamthe nanglitum aphan nangkevanpi nangkok alamthe ma pulote nanglitum chini tahai po. Komat aphanlo ke-roast damji, komat aphanlo kipu damji pulote, ketia ta pidong apu aphan la ilitum sorsa se pute sorsa se ne. Pidong aphan la ilitum pudamde ti pudam thai ave. Pidong mene BJP Rose Arjan. Sorsa se pute unsi un-e. Lasi kopi pulo alanglitum sar along kedam nangkok pute tangka kari ajoine. Lasi nanglitum mass joining dunpo ke neli klardak alam chini paka. Tangte alanglitum lamthe kachethan alam arju-ik chomtha. Di, pulotangte PS number 137, APHLC kangtangnei arong lo. Nelitum si pangtanglo. Pi pusi pini nelitum sar along nangkok, nangjoin nangkok ma. Pulotangte hala APHLC asong atum aphan, J.I. Kathar aphan nelitum ingdokde, arideng o pen lo nelitum chingvai. Group ong chingvailo. Election apor ahut vangpo. Nangchon hekhekpo. Election nit ko konte lahai amonit atum thi erne reng erne. Thana birta ta ave. Laso amonit atum kopi tong keklem ne. Konat tong kedo ne, konat tong kedam ne, kopi tong keklem ne. Lahai nangkelang ave. Party amonit puta nanghok he. Lasi Lasi lason thakthak tumi nanglitum birta tumi arju ponlonglo, lang-ik ponlonglo, lake klardak alam. Sar alam kelamdak, mate kachekok ke la thakthak pu. BJP apoisa mate atilup kar-e, ajarong kar-e ajoine si nanglitum mass joining. Nanglitum anvan ta Bihari aphan kachipi. Nanglitum nangpiso nangso ta Bihari aphan kachiyor pu ke lake klardak alam lake. YouTuber ahin la kaningje ta palilo lake. Bongo Sena pen kevang atum si kaningje. 100% lo. Lasi tau tangte pader pin pen ingkung kaprek damthu pilonang, Dhorom Hanse nangkelo birta S Enghi channel along pader pin pen than pilonang. Lasi dak kipudam CM Jirsong aphan ke-roast. Dui si ke Jirsong abang ke CM aphan mephi kekai an. Sitame Jirsong ta tangka tilup kari ajoine, Bolero kari ajoine, iPhone kari ajoine, CM aphan apran chipidet. Mane Jirsong si CM along apran chipidamdet. Tangte CM kero alamthe arju-ik chomnon. Jo lata do, jo lata mane Jirsong do damelo ma. Jirsong lata. Lata. Sandal Alexi ta si Tuliram Ronghang. Cielo ma pu da de mina. Nangkardom bang lo lata nang nang to. Lata, neli ban nangkardom lo, neli photo along duk duk nangkailo. Neli lagi nangpitan lo lata. Non non lo ko. Dan neli lo. Oh la, alangli constituency lo jo. MLA ke. Nah. Lasi lason thakthak tumi dak theklonglo, arjulonglo. Lake song amonit pu-an chingrit lepin. Jirsong ke tumi het si men kevang la. Kiputot kali, ya ta kali, nanglitum theklong tahai po. Tangka mahak kar-i ajoine, bijar bijar along le lam kaningje ta lake sedeng kakak dia. Mane lam apon ta thekdamde pin la. Kopisi keklem kedam ni ma, kopisi rat aphan kapangsamjin. Pine ni ma ke chinine pin, alangli ave. Chini ta chinine, thek ta thekte. Mate social media along tok theklo puchot ke kali. Lake klardak alam. Lasi nanglitum aso video tumi nangtum thek ponlonglo ke di. Alamthe ke lahelo. Lasi to tangte along kaprek a-video along dam chethan nangpi lonang, angdeng kaprek along. Komat, kopi, koson amonit. Duhu Ingsi APHLC a-camp alangli kipu. Tangka kari ajoine Longkiri Tisso Bongo Sena pusi neli pui. Netum akuri si ta Bongo Sena tangka kari ajoine ma APHLC office chejordet lake alangli poisa kari ajoine. Lake Angtong Ingti lapen Bikram Sar aphan nang akoi kipi ta. Lake nang ale jongjong rat aphan matha-te pin nangpiso nangso aphan kachejor pusi neli pudamji. Direct lo lake S Enghi channel pen mate YouTuber ahin pen lo lake. sodak pen pinremlo. Tangte Longkiri Tisso alamthe arju-ik jom non lang-ik det non. Rampik an singit-it. Non abang langthai yo. Itum a BJP team Karbi Anglong atum office si paman ronglo. Nangchelangdun tha Ong Angtong, Ingti Kathar lapen Bikrom atum an sitame. Na itum ke dak ke local leader si kechikrong ro Bikrom sitame jo nangchelangdun hur tha. Terang hem lo dei, ladak la Bordongka ke neli methang mate me neli mahang kethek arong lo. Neli pai arong ke dak pen don phli, ahem ke dak don phli ala engleng hem. Adung helo jo. Neli mahang kethek arong dak Bordongka. Lasi laso video tame alangtum thek ponlonglo. Lasi rat atum kopilo kangsaiji. Sitame dak live kedam alongsi alang kipu sitame ne theklonglo komane. Danlut jok ma rat athengno nangvanpi nangkoklo. Alangliphan pinrem nangji, alangliphan sodak pen pinremlo, sodak pen puni, sodak pen mephi kai nangji alangliphan pusi neli S Enghi channel pen chiningrilo. Lasi neli APHLC an ka-support kali. Sitame APHLC ke rat aphan keklem ajakong thepik. Kisiman atum abang CM along tangka kari ajoine, Bolero kechenamji pu ajoine, hem chepaplangji pu ajoine, Sixth Schedule aphan matha thepin, longle phelang aphan matha thepin, amethang apiso so cheyoram det, Bongo Sena atum lo. Lahelo klardak alam lo lake. Lasi pini birta pen lang cholo lapen lang mesen te nangtum subscribe tha, share tha, lamthe langthan mesen lamthe tonkoklo, kardom.